Jadi songon on ma di hamu holan tulang nami, tulang nami. Ala ma hami dison sisir hami, hami na marhahamaranggi Sidabutar. I ma di parmonding ni natuatua nami, na manjoloskon di jolo Tuhanta. Antong, na mangido do hami di hepengmuna dohot parhurion, mangido hami saluhutna parboruonmuna, naeng ulaonta tu ari marsogot, antong, tingki on pinasahat ma tu amanami parboru. Amanami, amanami, sian Tadu. Hita na marhahamaranggi, kepala ni huta, raja ni huta Sidabutar, raja ni Siojo. Songon on do tubu nami, dari Sijabat, Sijabat, lalu dengan on, masuk ma hita tu bagasan on. Dua di bagasan tutup dengan ejo. Personil sama saudara nami. Sama saudara nami. Boru dohot bere nami. Santabi ma di hamu, amangboru dohot tulang nami. Makasih, pada dari hamu boru nami do. Di hamu hulahula nami, raja nami. Raja nami, mari hamu. Tulang nami, Sialoho dohot Sinurat. Raja nami. Tulang nami, Raja Siajar. Raja nami. Tulang nami, Raja Manalu. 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 Hulahula na marhahamaranggi. Raja Pasaribu. Raja Pasaribu. Raja Sialoho. Raja Jopi di Pasuruan. Gabe horas. Limbong. Gabe horas. Sinurat. Pasamune. Raja Sinaga. Hulahula na marhae, Raja Marpaung. Na rohangku, ala ndang sesuai kebebanan di hamu, baik sama lawan pasangan. Jadi, baru diajak cukup dulu. Dipakai na malubi seni. Jadi, kalau kayak apa, kalau politik, apa itu masih. Kalau kamu tulang, asal pakai tong. Santabi sangap ma di hita na marsipasangapan na marhula boru. Andorang so taulusi, hupangke hami na jasa pangke-pangke jala mangaret. Songon pasada pangke hami, di semangat hami songon raja na pinajolo, songon na laho mangalusi aha ma na so di rohamuna. Wah, amang, wah, hupangke hami. Santabi ma di hita hulahula, horong ni hulahula, tulang dohot horong ni tulang. Molo hutangkasi amang santabi, Sihaloho dohot amang tadi. Manalu. Adong Sihaloho dison, nangkin hami kebenaran tulang dua ate, Sihaloho dohot Sinurat. Sihaloho sian tulang adong. Mauliate. Jadi, di na marpanungkun ma hami songon tulang. Ise ma hita songon na gabe raja na tapajolo manang na niambangan. I ma di ulaonta di Tonggo Raja di partingkian on. Tingki on hupasahat ma tulang. Mauliate ma di hamu haha parhundul nami, Raja Simanjuntak. Lobi tangkas do dipasohot ni on, ro hami pasahathon sinamot ni borunta i, khusus sadia pe i boru ni Marcana Bohinda. Jala tangkas do pasahat hami tu hamuna itu. Na marlapatan molo sipata hamu di jolo, hamu ma amangboru. Molo hami di jolo, hamu ma amangboru. Pas ma tong pala di tingki on, jala parjolo sian amangboru, ima. Tangkas dipangidohon raja ni parbolon, na i do pangidoan. Oke, papatingon, asa dipasahat hami tu hamu ma parjolo nami, hamu ma pangidoan ni raja ni parbolon. Papatingon, pasahat hami tu hamu. Mauliate. Mauliate ma di hita na masipasangapan jala na masipaoloan ate. Angka tu horong ni hulahula, huet hami tingki. Ala na ndang adong di hami bahan dohot manjouhon, ate, santabi amang da. Bona tulang Raja Harianja, huet hami tingki. Ndang rade dope. Mauliate. Tulang rorobot Raja Balalu, huet hami tingki. Horas Raja Balalu. Na mangihut hulahula na marmanangki Pasaribu, Siharoho, Sihombing Lumban Toruan, Limbong, Sinurat, Sinaga. Boha, uli ma rohanta, hami ma songon na niambangan ate, gabe ma tong jala horas. Jala on pe di hita na marmanangki. Ala hita ma songon gabe na niambangan di binoanta di partingkian on, ise ma hita songon na gabe mangkatahon. Olo, hami ma, mauliate. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Nunga marsada tahi hami, mardos ni roha di hami parrohe hulahula songon i dohot tulang. Hami ma sian tulangmuna Sinurat songon na gabe mangalusi aha ma sitariashononmuna tu tonga hamanta di partingkian on. Sidok boti ma hami partingkian pasahat hami. Mauliate ma. Raja nami. Marpangidoan hami di hita na on, asa tapahohom saotik. Asa tapahohom saotik. Asa hatop sae pangarantoan on. Pangidoan nami di hita saluhutna dison. Songon i ma di hamu hulahula ni tulang nami. Ala tupa do sipanganon di raja Sinurat. Bara di nami. Jadi, hualusi hami ma sasintongna nian, tor gabe hona hudok, nang pe songon i, masyarakat hata do hami, tu hami na masipasangapan. Didok raja ni amangborunta Raja Sidabutar. Jumolo mangalap gogo ma hita marhitehite sipanganon, manang jumolo mangkatai ma hita, atau partingkian pinasahaton. Jadi, mauliate ma, aha, molo sian hami hulahula, molo sian hami hulahula, molo sian saluhutna, tahatai, tadi di raja satu, Mauliate ma bagi parpudi nami. Antong saluhut hita sude ate, jolo taulahon ma di na mangkatai, baru tauduti baennon tu angka na mangan gogo. Antong dos ma rohanta ate. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Sidabutar. Nunga marsitariasan hami, mardos ni roha hami. Dumenggan ma roha jolo, jolo tauduti di angka na mangkatai, molo na mangalap gogo sipanganon, parpudi memang dos. Mauliate ma Tuhan. Jolo hita mangkatai, baru tauduti sipanganon. Raja nami. Jadi mau kita lagi. Maksudnya itu. Olo. Raja nami. Olo, Bang. Ampun. Nangkin na dapot tulang, baru kita. Andorang so tatorus ni dohot, dulu na dohot mani. Oleh ada di hamu, saluhutna, dohot mani. Di hadapan hamu ma, ro dengan apa? Raja. Di partuat ni amanami, Raja nami, semoga kami melihat, Asi ma hamu Tuhanta martua Debata, tetap kami menjaga Asa lam kita menghula, sehat-sehat kita, tentang jalan Berfungsi Raja nami, calon nami ma, soal hidup ni, anak nami na hidup. Ia ma amanta raja dohot amanta soripada, amanta raja parhobas, sisarihon margoar ma Asari Sidabutar. Tubu di nami, angka Maningning Sidabutar, na mangalap boru di raja i, boru Simaroro, dohot boru Simaroro. Dohot di nami on, pitu anak, dohot lima boru. Na parjolo, lima anak boru nami, na margoar Anak Teguh Sidabutar, na mangalap boru di raja i, boru Pasaribu. Na paduahon, Anak Parsaoran, mangalap boru di raja i, boru Sialoho. Nomor tolu, Amanjang Sidabutar, mangalap boru di raja i, boru Silaban, mangalap boru ma, apala anak Sidabutar. Na palimahon, Monon Sidabutar, mangalap boru di raja i, boru Limbong. Nomor onom, Bisa Sidabutar, na mangalap boru di raja i, boru Sidabutar. Na papituhon, Sobar Sidabutar, na mangalap boru di raja i, boru Sidabutar. Ia boru, raja nami, ima boru, parjolo na dialap di raja i, boru Silalahi, nomor dua, boru Sidabutar. Nomor dua itu, nomor nami, Raja Siahaan. Nomor tolu, Timboria, boru Sidabutar. Nomor dua itu, nomor nami, Raja Siahaan. Nomor opat, Emi, boru Sidabutar. Nomor dua, nomor nami, Raja Hatibolon. Nomor lima, Raspita, boru Sidabutar. Nomor pitu, nomor nami, Raja Hatibolon. Ia amanta na parbaru-baru, ima Simanjorang, sian Liat Mapati Pinang tu Manipur Sidabutar, mangalap boru di raja i, Raja Pinang, dohot Pamuli ma nasida di taon 1977. Jadi, jelas rasa Tuhanta do, selama ini, dua, 22. Na parjolo ima Purba Sidabutar, nomor sada di raja nami, nomor dua, Rudi Sidabutar, mangalap boru di raja i, Raja Marpaung. Ia boru ima Binda Sidabutar, nomor dua, anak ni boru nami, Raja Siregar, Raja Siregar, Raja Siregar, di nasida dua anak, dua boru. Baru boru Sapuda, lima orang Sidabutar, nomor dua itu anak ni boru nami, Raja Siregar. Di rasa-rasa Tuhanta do di nasida dua anak. Ujung ma raja nami, dia pernah anak sebelumnya. Karena satu orang anak. Ibu raja nami, maka dari cerita ada. Di parsaripeon ni amanta na margogo on. Memang mulak tu dia rumah sakit. Jala bolak-balik masuk rumah sakit. Waktu ini memang tanggal 16 Februari 2022, masuk ma muse amanami rumah sakit. Jala baru jumpa ma dongan di hari Senin tanggal 21 Februari 2022 jam 17.30 di rumah sakit Polri. Jala pasahaton ma nian, memang pasahaton jadi di hari Rabu, jadi tanggal 23 Februari 2022, ima di TPU Susukan, Jakarta Timur. Songon i ma di ni amang. Songon i ma amangboru. Songon di ujung boru na dapat tami. Nangkin godang do nian angka anak na punga i boru, anak tami pe goarna. Dohot do sian hami. Jadi lebih dua, masih kena, anak masih patah. Kita kalau mau kita kabar nasi dia. Di mall kemarin orang lebih dijual kan asal kabar di bulan. Yang naga pangamaina di, yang naga hukum ya, kopi na. Jadi songon i ma raja nami. Songon singkat. Lalu pada kami di Tuhan. Na tangkas do bege mungkin di anak nami siangkangan na margoar si Tumpal. Ndang marhasohotan dope. Nunga marumur ibana hampir lobi sian 40 taon. Na jolo hami tu hamu, hami tu hamu, hamu di tangan muna. Sampai tu ibu dapat anak nami orang na sabar tu ibu. Asa boi hita baju pangaduan, orang mana baju semua. Jadi songon i ma amangboru, tempat tusi, raja nami. Ujung boru na boasa kami tu hamu, marpangidoan hami nian. Ang tarlok kami na songon i ma do. Molo dialani umur nian anak nami on. Mau 40 taon do. Masuk sempurna rumah tangga. Alai ndang rohanta raja nami. Kami di rohanta. Di mana lapor? Tidak buat ketuhan apa lagi itu. Dengan pengeluar kami raja nami. Masuk kami dari satu kasus. Ulaon ta ada marsogot nian. Ulaon sada na dua. Alai nang pe songon i raja nami, tuturi hamu hami, dia ma na dumenggan. Tuturi hamu hami raja nami, dia pernah butuh hami hamu. Tinggal kau lama tuturi hami, udah perlu. Pernah sama perhatian hamu, raja nami, tuturi hami. Mauliate ma, amangboru, tangkas do hutangihon hami. Songon riwayat singkat manang jujur boru ni amangboru nami. I do tutu. Nunga songon i godang ni umur ni bere nami ate, pahompu nami. Alai boha ma bahenonta, tangiang ma tagogo, anggiat marsogot haduan di paninggal ni amangboru nami on, bere nami on. Dapot seokan tutu. Andorang so hualusi hami pangidoanmuna i marsogot di ulaon partuat ni amangboru nami digoari hamu sarimatua. Tangkas do pasahaton nami tu hami horong ni hulahula dohot tulang. Songon dia ma pandapot nasida, antong hupangke hami, antong hupartingkian ate amangboru. Mauliate. Asa di hita pe horong ni hulahula songon i nang tulang. Tarlumobi ma di parhundul nami hulahula. Marpangidoan do amangborunta Raja Sidabutar, ia partuat ni bere nami on marsogot didok nasida sarimatua. Antong pasahat hami ma tu hamu. Boha ma hira-hira pangidoan sian hamu. Partingkian hupasahat hamu sude boha. Mauliate di hamu haha parhundul nami. Nangkin tangkas do tapaihut-ihut jujur ngolu ni amangborunta hinan. Jala tangkas do ditariashon raja ni parboruonta di pangidoan nasida di marga ni amangboru marsogot laos saripetua. On pe molo sian hami hurang hulahula, sada hata ma hita, songon dia pangidoan ni amangborunta, dia ma sibaen na denggan, dia ma taulahon. Dos ma rohanta, sada hata ma hita, taulahon ma pangidoan ni amangborunta. Songon i ma molo sian hami hurang hulahula, aha pangidoan. Mauliate, di hamu di parhundul nami. Asa songon i ma hita sude horong ni hulahula dohot tulang ate. Tagabehon ma, taulahon ma pangidoan ni amangborunta da. Mauliate. Jadi songon i ma tutu amangboru Raja Sidabutar. Nunga marsada roha hami. Hulompok hami ma ulaon marsogot, ulaon sarimatua. Antong uduti hamu ma na hupartusi, sidok uduti ma hamu. Mauliate ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate hamu pangidoan nami, ulaon marsogot di ulaon, ulaon sarimatua. Udutan nami amangboru, ala ama do na monding bere muna. Pangidoan nami, molo adong na masa di huta nami, da saput ma sian horong tulang nami Raja Simanjuntak. Tuju saput dua ma sian horong tulang nami Raja Manalu Simanjuntak. Tarsongon ma pangidoan nami, Raja. Mauliate amangboru, pas do tutu pangidoanmuna i, apalagi sian luatta ate. Ndang pola loja hita ra marsilaning-laning tu sahat tu son. Molo sada amang, tulangna ma antong sibaen saput. Holan on sungkun-sungkun nami. Ala ulaon sarimatua do marsogot. Ulos aha ma ulos sarimatua sipasahaton nami? Sibolang do manang rade do? Tor hatahon hamu ma amangboru, rade do hami. Sombahku ma sian raja nami, tulang nami. Ndang pola ni hami, tulang hami, tulang hami. Inna tu sian hamu i. Ai sada do hita sian Samosir. Aha ma na patut sipasahatonmu tu hami beremuna? Baen ma pasahat hamu tulang. Songon i nang hamu hulahula nami, raja nami. Ai par Samosir do hita sude, kecuali ma biasa mungkin. Bukan lo mani. Mangalap hata. Ai ala sahuta do hita, sahasa do hita. Holan ma aku sian disi. Jalo ma do hamu disi tulang. Santabi, santabi amangboru. Luat i do tingkosna. Adong ma do. Marsiajar hita di kurang lobi ate. Adong songon on saotik ibana hurang hami songon i. Toho do hita par Samosir. Alai huboto do i dia hutamuna, huboto do huta hamu do ra huta nami dia. Alai molo tu Bariba-an, olo do dibaen nasida ragiduk gabe saput ni na laho nang pe sarimatua. Adong alus di nasida na mandok. Tingki pangolianan na jolo amanta on, nunga dijalo be ulos pansamot songon ulos ragiduk. I do rebanna asa tor tangkas do husungkun amangboru. Dia ma sipangidoonmuna sian hami, pos rohamu mangarade do hami. Tumagon do dison hita patontang saotik daripada marsogot. I do ra maksudhu amangboru. Pinasahat tingki tulang. Mauliate tulang, pos do rohanami yang itu. Atau hon dok ini. Ndang pola be sungkunonmu tu hami. Tangkas do huboto hami, bahasa hami. Ai i do hami parboru Sinurat. Au be boru Sinurat do ma. I do hami parboru Sinurat, anak ni amang on. Ai da hami kira kemuju ni holan ni halak Saripe. Nga piga Sinurat. Tu hami, hami Saripe, so tu hami, tu hami, dua hami Sinurat. Jadi, amat dua puluh kami tahun berapa? Ndang pola be ajaran karena sobat itu masuk, masuk tulang kita tulang. Mauliate. Atau amangboru, sasintongna nian malobo do tarontong ma do amangboru ate. Ai biasa di, ai au tubu boru Sidabalok do au. Tarima do. Jadi, adong ahana saotik, sabotulna biar do rohangku. Alai tehe, godang jo parsipata, hulahula sipata, boru ndang sidokkonon i, tor tumagon ma na tingkos ni. Holan on tutu. Manang dia pe ho hami marsogot, uli ma rohamuna ate, tarsongon i ma. Uli tulang. Mauliate. Jadi, tu hamu anggi parhundul nami. Ala didok do tu hamuna. Songon sian hamu ma inna tujung saur matua manang boru sarimatua. Partingkian hupasahat ma. Mauliate. Toho ma tu haha partutu. Molo sian hami, tujuh sian hami. Molo sian hami. Sarupa do adat. Mauliate ma di anggi parhundul nami. Songon i ma di hamu amangboru nami. Pangidoanmuna i hugabehon hamu. Sude boti hami, uduti hamu ma. Mauliate ma raja nami. Jadi torus nami ma konsep nami tulang. Olo, olo. Parsogot nian na roha nami, jalo nami ma hamu parsogot di pukul 9 manogot. Santabi amangboru, tongka ndang na manang na tu ni au ate. Molo tung sahat tu si ndang partingkian dope ra sidohononmu tu hami. Antara aha ma goar ni amangboru nami on ra ate. Nah, baru dung i annon, manang na i do parjolo, manang mandongani ulos saputa on. I do ra sungkun-sungkunmu tu hami, aut na adong songon parbue ni holong sipasahaton nami tu pinomparna dohot bere nami na marhahamaranggi. Tarsongon i ma ra hulala, molo siap pangidoan nami. Sidok boti hami. Na uli tulang. Masih acara-acara kita. Na uli ma tutu, ia boan ni amang nami on, sogot. Lombu sitio na tutu na marhahamaranggi. Jala parjambaran jala mangihut. Laos-laos sadari ma ulaon tong. Artina raja nami songon on. Molo dung tataruhon amanta on sogot tu inganan asa partinandingan parpardani. Ndang pola tangkok ma i tu jabu nami raja nami. Di tingki na pasahat hata na uli, hata na uli, hata na uli, hata na uli, tu amanta on. Atur sendiri hamu dohot tangiang. Lehon hamu partingkian tu hami sadokah. Asa ro hami mambahen hula-hula dohot tulang nami. Tarsongon i pangidoan nami raja nami. Mauliate, jadi asa tangkas ate. Di na masa saonari on, di masa pandemi on ate, nunga torop ra tabereng digoari do boanna contoh. Lombu sitio manang na asing. Alai gabe digantihon songon sikap ni boha do. Secara fisik do parjambaran on marsogot, i ma jo sungkun-sungkun nami. Asa huboto hami marsogot tu angka uduran nami. I ma jo ganusi hamu. Na uli tulang. Jadi ndang secara fisik. Huhetekhon hami ma di rupiah. Tarsongon i ma tulang. Tapi ndang salah hudok nian ate. Ya? Ndang salah hudok nian ate. Ndang salah, masa, cukup, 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 cukup. Oh. Ai, goarna ma baoa nami do goarna. Cara pembangunan, mana sholat kita baoa nami, baoa nami. Na uli ma, pos do roha nami ate, tarlumobi huda-huda ison. Ate baoa nami. Unang asal santabi ate. Manang na boha pe, on nama urusan nami tu bere nami. Unang didok hamu lombu sitio. Hape ndang cocok lombu sitio. Pokokna ikut dekat dope namuna. Oh, gitu. Na so hugil hami dope. Idia do tungkot ni bere nami, ambil kuan do tu hamu annon. Hape ala sari matua dope ate. Nasib nami ma i, nasib na sude. Jadi songon i ma ate. Jadi tu hita pe, tu anggi parhundul nami, sude hita orang di huda-huda dohot tulang. Sogot songon parjambaran, songon boan ni amangboru nami, bere nami dison. Sidabutar. Lombu sitio. Alai dibaen ma singkat ni songon tu rupiah. Boha uli ma rohanta ate, nang margajang-gajang ate. Gabe ma. Jadi antong uduti hamu ma pinasahat partingkian. Mauliate ma tulang, molo taringot tu suara manang parpudi ma i tulang. Ala na sita tulisan manang parpudi ma i tahalai. Na tatai ma jo taringot tu partingkian. Asa calon nami marsogot jam 9 pagi ma. Ala torop do hamu orang ni hula-hula dohot tulang nami. Ala calon nami ma di bagas nami. Calon nami muse. Kosong do jaman do nami tulang. Jadi parjolo pasti Parjolo ma on na pasahathon sambut. Paduahon ma pasahathon ulos puju sasintongna. Nah, jadi i do sasintongna, amang. Aut sura nangkin naung tapasahat ulos holong. Adong pasungkun-sungkun nami songon on. Molo dung dipasahat hami saput ni bere nami, tor dison do pasahaton nami ulos holong tu pinompar dohot na marhahamaranggi, ia do antong nian. Alana parpudi hata i, boi sungkunon nami. Alana godang do masa songon mamereng tingki. Anggi parhundul nami, unang jo tor dipasahat hamu ulos holong iba. Alana tujung ni iboto nami ndang dipasahat hami dope. I do rasa sintongna iba na parhundul nami. Alai molo tung pe, molo partingkian do buka jam 9 manogot, jalo hamu haroro nami. Hutariashon ma jo tu angka dongan nami ate. Mauliate. Jadi tu hita hulahula tulang, tulang Sihaloho, tulang Sinurat. Didok bona ni suhut manang raja ni amangborunta Raja Sidabutar. Jaloon nama inna marsogot haroro ni tulang jam 9 manogot sirade. Asa tabaen be hita. Jadi on ndang hata pandapot be dohononku tu nasida. Ala au do uluan dison, gomos dohononku. Au biasa pardisiplin di partingkian. Molo didok jam 9, unang adong terlambat-terlambat. Ate. Boi do hita mangan jam 9 ate. Oke, siap. Asa hualusi amangborunta. Jadi songon on tadi, molo jam 9 di hami, boi do holan di hami marsogot i, boi bisa jo. Jadi, alo, masa tu sadar, Pak. Molo dung na sae hami, molo hatop pe hami sajom, nah, holan ini, hami. Halak hami si jam 9 on do nian. Alai na hudok tu marsogot i, sir jam 9. Ate, ndang holan hamu ate. Jadi, songon i ma. Tariashon be tu dongan nami, mangarade ma marsogot si jam 9. Songon i ma, amangboru. Mauliate ma tulang, molo adong angka hulahula na asing dohot tulang na asing, mamereng keadaan nasida ma, boi tu nasida. Songon i ma na roha nami, raja nami. Molo surat hata, misalna angka hulahula na asing, tulang dohot na tulang, mamereng haroro nasida ma di adalan on na marsogot. Molo tibu nasida ro, ise parjolo, inum ma parjolo-jolo, songon i ma na roha nami. Mamereng partingkian, molo so paima on, so sude urusan, berarti na ro dope, so paima on. Alai ise ma na parjolo ro, mangarade, i ma jolo-jolo nasida. Na ule, na ule. Jolo i ma, jolo i ma, na so itu partuturan, jolo i ma. Ise ma itu, itu di murok, jolo. Gabe, gabe. Jadi, urusan apa nih? Bah, i do ra hulala, sabotulna, amangboru, santabi da. Jadi, da tung so holong mangida hamu, mangida tarlumobi hata na uli, songon i nang hata pasu-pasu tu pinompar ni bere nami. I do ra sidohononmu tu hami, bah, tariashon nami ma, tarsongon i ma. Jadi, na tulang. Adong nang sidohononmu, adong pasahatonmu tu hami pinompar ni danang on. Ba, pasahat hami ma partingkian tu tulang. Mauliate. Santabi ma di hita, horong ni hulahula dohot tulang. Sahali nari hutangkasi hami ate. Hulahula Raja Manado, tulang Raja Sihaloho, dohot Raja Sinurat. Bona tulang Raja Harianja, tulang rorobot Raja Manado. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Pasaribu, Raja Sihaloho, Raja Sihombing Lumbantoruan, Raja Limbong, Raja Sinurat, Raja Silaban. Sahat ma hita songon mangkatahon, manariashon songon ulos holong manang parbue ni holong tu pinompar ni bere nami on ate. Jadi uli ma rohanta, parjolo ma jo sian hami ate. Baru marurut pe annon hujou sada-sada. Uli ma, mauliate. Amangboru. Molo huparade hami ma sampulu bulung, alai dohot do disi sato. Tarsongon on ma ra partording, hasahatan ni ulos. Pasahaton nami ma tu pahompu nami na so marhasohotan i. Nang disi ma pasahaton nami elek-elek bagian nami tu Tuhan i. Asa anggiat marsogot haduan dapot tong sirongkap ni tondi. Na mangihut tu pahompu nami si nomor dua. Baru tu pahompu nami boru, berarti opat. Baru tu pahompu pinompar ni baoa, pahompu nami songon i boru, berarti onom. Antong na tolu nari pasahaton nami ma songon artina marpos ni roha ma, tolu tu na maranggi, alai sada ma i tu boru iboto ni bere nami on. Hamu ma ra sogot na mangaturhon, boti ma ra sian hamu. Mauliate ma. Jadi hupasahat ma tu hamu. Jadi mauliate ma, molo sian hami hulahula Raja Manalu. Sirsir do pasahaton nami tu pinompar ni amangboru nami on. Onom. Onom ma pasahaton nami ulos holong, sada ma tujuh. Jadi jumlahna pitu. Opat ma on tu bere nami. Dua ma on tu pahompu nami. Sada ma mewakili pahompu sian anak, sada ma pahompu mewakili sian boru. Jadi jumlahna pitu bulung. Asa hita na boi pasahat hami dalan ni nami tu Amanta Debata, anggiat marpunai marhite Amanta Debata, dipasahat ma saluhutna aha na ringkot dipangido bere nami, dison i ma na so ringkot. Anggiat ditongos Tuhan i sirongkap ni tondina. Tarsongon i ma. Mauliate ma. Santabi sangap di haha nami Raja Sihaloho. Na sala tapauli, na tading taulaki. Tangkas ma antong hami mangelek manungkun hamu tulang Sihaloho. Sadia ma ulos holong sian hamu? Adong do dison tulang Sihaloho? Jadi na marsogot ma ate amang ate. Sian Sihaloho ate. Na mangihut bona tulang Raja Harianja. Hupasahat hami partingkian. Horas jala gabe buat sementara ya. Mangiring marsogot ma. Huuduti hami tulang rorobot Raja Malau. Horas jala gabe. Na mangihut hulahula na marhahamaranggi, na parjolo Pasaribu. Horas jala gabe. Na mangihut Sihaloho. Horas jala gabe. Sihombing Lumbantoruan. Horas jala gabe. Limbong. Horas jala gabe. Sinurat. Hami ma i, sada ma i. Sinaga. Jadi, di hita saluhutna, molo hupaihut nangkin pangkataion on, mauliate di Tuhan. Dos do. Jadi, molo sian hami, horong ni hulahula na marhahamaranggi Sinaga, sian hami tolu ma. Sada ma i tu iboto nami, sada ma i tu bere nami, sada ma i tu pahompu nami. Alai marsogot hamu ma patuduhon. Ise do na silosan boti ma. Mauliate. Mauliate. Mauliate ma di hulahula na marhahamaranggi Raja Sinaga. Na mangihut hulahula anak manjae Raja Marpaung. Mauliate ma di Tuhanta, dison hami hulahula na marhahamaranggi Raja Marpaung. Opat ma hupasahat hami. Sada ma tu iboto nami, lae nami. Sada ma tu iboto ni lae nami. Dua ma tu iboto ni lae nami. Sada ma tu bere nami. I ma na boi hupasahat hami sogot. Las hamu ma amangboru patuduhon sogot. Denggan tulis hamu amangboru ate. Denggan tulis hamu amang da. Jadi i ma tutu sian hulahula anak manjae Raja Marpaung, opat bulung ma sian nasida. Jadi pinasahat hami ma partingkian tu hamu, so boi pe hudosi hami hamu ganup marsada-sada, tarlumobi hubege hami do nangkin torop do na marhahamaranggi dohot pariboto ni bere nami on. Uli ma rohamuna amangboru, sidok boti ma. Jadi songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Nunga tung mansai roha nami di panuturianmuna di hami parboruonmuna. I ma di partuat ni ama nami na marhibur on, jadi denggan dituturi hamu raja nami di sude angka na tarang-rang bongi on. Anggiat ma boi taulahon marsogot denggan di bagasan na sumurung. Ni roha nami, alani i ma ate amangboru, sahat ma hita tu na mangihut. Ulala, na roha nami, adong do sipanganon, adong sipanganon hita raja nami, manang jolo mompo ma. Alusan, sakit itu. Mauliate ma di sungkun-sungkunmuna i amangboru Raja Sidabutar. Molo nunga tampuk hami na mangkatai, tauduti ma nian mompo. Soal na mangalap gogo i, parpudi ma i. Na didok halak i tu ahu, marhusip-husip nasida. Jolo beres pe sude asa gabe marsipanganon, i ma nasida tu ahu. Jadi uli ma rohamuna, jolo mompo ma bere nami. Sidok boti ma. Uli ma tulang. Mauliate ma di hamu tulang. Di, nunga tangkas hata ni nangkin, aha na tahatai di bagasan borngin on. I ma tu partuat ni amanta na marhibur on jala marsogot. Songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami. Pinangido amang, di hamu na hurang, amang sudah hurang 10. Asa partingkian tu. Mauliate ma tutu di Amanta Martua Debata. Denggan do tingki uli denggan nang di pangkataion na pada ni borngin on. Tarlumobi mauliate nang dohonon tu bona ni hasuhuton na mangalean tingki mandok saotik hata sian dongan parsaoran, parapatan jambore ma dongan nami parsaoran, goar ni hami na mardongan sahuta. Alai molo ahu na meniop ni hon, marhata pumolo do ahu, asa songon na dibege tulang sambariban. Horas ma, ampara. Jadi, mauliate ma uli denggan do dipaihut hami pangkataion ni hita na marhula boru. Molo hami na mardongan sahuta sidohonon nami, marade do hami mangulahon dia ma na hombar tu ulaonta sogot. Sai uli ma angka na tasangkapi tarlumobi pangkataion siborngin on. Boti ma sian hami dongan parsaoran parapatan jambore, pinasahat ma muse tong. Jadi mauliate ma lam husu ma di hamu saluhut horong ni tulang nami dohot hulahula saluhutna. Nang pe santabi bolon raja nami, nang pe tapasahat tu hamu na huparsangkapi hami singkat ni parjambaron. Alai anggo hata na i tong do pasahaton nami tu hamu, tarsongon jambar suhut, sahat ma na tu tulang nami. Torus di jambar nasi muse tong do gorahonon nami jambar i. So tong gabe mago goar ni jambar i sian paradatonta, nang pe tabaen singkat ni jambar i. Asa tongtong dibege angka na torop. Nion ma jambar tu tulang nami, Na marholo. Jadi tangkas dibege dongan na torop. Bah, toho do bah, memang gabe songon halak i hita pasolahon songon i angka apetan binoto manang na halak tami. Tarsongon i ma pangidoan nami di hamu saluhut horong ni tulang nami. Jadi dung hujalo hami marsogot jam 9 tulang. Jadi dung sahat tulang nami pasahathon angka na hombar tusi, laos disi do annon sombahon nami hamu tulang nami. Sekalian dohot na berikutna pasahaton nami tu dua apala singkop goarna jambar palingkuk ma tulang, tarsongon i ma marsogot. Suang songon i nang tu hulahula. Jadi molo tung ro hami mandapothon hamu sogot dung sae hamu maracara, tarsongon i ma na patupa mamereng waktu dohot partingkian alana. Boanonta do marsogot amang ndang jumolo tu gareja. Jadi asa taantusi mangatur angka partingkian i saluhutna. Molo tung pasahathon hata na uli hata na denggan tarlumobi angka pasupasu i. Ho, baen hamu di hata. Tarsongon i ma pangidoan nami di hata nami. Mauliate ma. Santabi tulang, asa tangkas ma terakhir. Olo. Panjaga ni rahan sudah. Na so mali roha hami tarsongon i do. Buaya dia di tulang, asa na bus roha hita. Ang salah hita bus roha hita. Jadi hami samalumna sudah sabut ma tulang, asa disi ma sebetulna hata nami di huria on. Molo sogot haduan, hata di rupani, hulahula nami, hata nami songon i. Molo sudah sogot ma sabut, songon i ma saja. Jadi ulu ma tu tulang, maksudnya, kan nama, songon i ma. Ba tulang. Mauliate ma, dungka ditariashon hamu amangboru songon parjambaran di hita. Molo di hutanta memang itu suatu kepastian do i. Alai nang pe songon i. Dison anggi parjolo nami na jaman. Songon bage mangido roha ni nasida. Jolo tariashon ma tu nasida. Jalo ma annon, tadapot sian nasida de. Jadi tu hamu anggi parhundul nami Raja Manado. Molo tung asing pe adat di luat muna di Kupang. Alai hita na ro tu huta ni amangboru. Adat di nasida kebenaran sahuta hami uli. Tarsongon on di nasida. Ia parjambaron marsogot. Tarsongon jambar ni na niambangan i ma na marholong. Molo tung di hami, tu hami pe dipasahat i, uli ma rohamuna. Alai nang pe songon i, huboto do nian pandokkon. Alai tumahon ma hasuhuton manariashon tu hamu aha ma na patut jambarmuna. Antong partingkian hupasahat hami ma tu hamu asa isi hamu aha ma jambarmuna. Jadi, mauliate ma di hamu, aha, hamu partingkian. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Atas ditariashon hamu, atas di hamu parjambaran. Molo hami do hulahulamuna, Raja Manado. Ala ulaon di hutamuna do, Raja Manado. Tontu, songon dia ma na masa ulaon diulahon hamu di hutamuna. Nga mungkin ya. Jadi, sidapotan solup, ya, solup ma. Tarsongon i ma sian hami raja ni amangboru, mauliate ma. Santabi ma di hamu hulahula nami Raja Manado. Molo ahu raja nami, huhatahon ma di sidapotan solup nami. Ala na so adong bagi keputusan, bukan na bagi timbul hata songon i. Aha ma sian hami, poripotonmuna. Jadi, na berjogo. Di sidapotan solup ma na on. Alai molo boi do so hata rupani, nunga boi do hami tu hamu, tulang nami, hulahula nami. Molo denggan ma songon tulang nami nangkin, tu nasida ma na marholong i, tu hamu ma hita marholong i. Mauliate ma di hamu. Horas ma jala gabe. Songon na ma saotik nari. Tu angka horong ni hulahula pe, tung dohononmu pe, somba-somba na gok do, na dia tariashon hamu, asa diboto nasida, jambar nasida, tarsongon i ma. Songon i ma nang tu angka horong ni hulahula dohot tulang nami na asing. Somba-somba ma pasahaton nami tu hamu raja nami. Asa las ma rohamuna, molo i pe na boi tapasahat nami tu hamu. Mauliate ma di hamu saluhutna. Horas ma. Horas ma. Jadi, ala masuk ma hita tu acara laho mompo. Pinangido ma hita na marhahamaranggi, tu inang boru nami, tarlumobi boru nami. Hita na marhahamaranggi, angka na umposo. Ala masuk ma. Satu, dua, tiga. Tarik ini, tarik. Tarik. Terus. Masuk. Pegang bantalnya, bantalnya ini. Angkat dulu baru geser bantalnya. Ala dung mamompo, beta tu ruma-rumana na so hidup kana i. Antong, hupangido hami ma tu anggi nami Mario, baen ma amang tangiang ma parjolo, baru marende, baru tangiang panutup pada nai. Baca ma. Di hamuna amangboru nami, naung pinasahat tu hami tulang muna partingkian. Jadi, ala mompo tutu amangboru nami di jabu na so pinungkana, martangiang ma hita, asa sada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan nami, Ama nami, Debata situtu do Ho ale Tuhan. Tarlumobi ma di tingki on di inganan on ale Tuhan. Marpungu hami ale Tuhan, di na marhula na marboru ale Tuhan. Di nangkining ale Tuhan, dipatupa parboruon nami do dohot hami saluhutna hulahulana dohot tulangna. Martonggo raja ale Tuhan. Di na martonggo raja hami ale Tuhan, i ma na laho paborhat amangboru nami on sogot tu ingananna di parsahapinanna. Tuhan na marpos ni roha do hami ale Tuhan. Asa Ho ma ale Tuhan na mangiring-iring mandongani hami di sude langka dohot rencana nami ale Tuhan. Di tarlumobi ulaon sogot di parboruon ni amangboru nami. Pasada tahi dohot lehon angka na uli na denggan angka roha di hami ale Tuhan. Asa anggiat aha naung dirangrangi hami nangkin di tonggo raja boi ulahonon nami on sogot ale Tuhan. Tuhan na pos roha nami, tarlumobi ma tu uduran ni amangboru nami on ale Tuhan. I ma amangboru nami Raja Sidabutar. Pos do roha nami ale Tuhan asa anggiat disadari roha nasida, tarlumobi ma sogot di na laho ulaon partua ni amangboru nami on, nang songon i di na laho manaruhon tu ingananna parsahapinanna. Tuhan marpos ni roha do hami ale Tuhan, di sude angka rencana na laho siulaon nami. Tuhan, diboto Ho Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Alai na badia do Ho ale Tuhan, alani sasaor dosa sian pamangan nami, asa unang tarlambat asi dohot pasupasu na laho sipasahaton tu hami. Tuhan, on ma pangidoan dohot elek-elek nami ale Tuhan, tu pasahat hami ma tu Ho marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kepadamu, biarlah Tuhan yang mengurai perjalanan amangboru kami hingga di tempat peristirahatannya, sehingga boleh berjalan acara demi acara yang boleh kami rangkai hanya seturut dengan kehendak Allah yang dari surga. Terima kasih Tuhan, dengarkan doa kami yang kurang sempurna ini. Mari Tuhan sempurnakan doa kami, hanya di dalam Kristus kami datang memohon. Kasih karunia Allah Bapa, persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian. Amin. Amen. Tuhan Yesus, biarlah Roh Kudus yang menuntun acara kami, sehingga boleh berjalan hanya seturut dengan kehendak Allah di surga. Ampuni segala dosa kelemahan kami, ya Allah, sehingga kami layak menerima curahan berkat-Mu. Bahkan acara demi acara di hari ini, Tuhan, kami serahkan hanya dalam tangan kasih-Mu. Demikian juga cuaca boleh mendukung, cerah, sehingga kami boleh menghantarkan jenazah amangboru kami ini ke tempat peristirahatannya nanti dalam kebersamaan tengah-tengah keluarga. Terima kasih, Tuhan. Dengarkan dan kabulkan doa permohonan kami, hanya di dalam Kristus kami datang memohon. Amin. Antong pasahaton nami ma ulos parpudi, ulos parsirangan, ulos saput on. Asa tulus ma dalanmu bere nami mandapothon Tuhanta. Pos do roha nami saluhutna, tarlumobi keluarga. Toguon ni Amanta pardenggan basa i do ho tu lambungna, jala baen sonang sai. Antong tu hamu, borhat ma hamu, pasahat hamu ma, tambai hamu saotik nai hata de. Jadi, saotik do dohonon nami, on ma ulos saput sian tulangmu. Asa tulus dalanmu. Jadi, pasahat hami ma ulos on, asa mangulus. Nanti kita tahu ya, jadi. Bereng ma ho, ibu ni natulang i. Bereng ma ho, pananggup ni natulang i. Pasahat ulos saput i, ulos saput. Selamat jalan ma di ho, bere, na huhaholongi hami. Na hupasahat hami be ulos parsirangan sian tulangmu. Tulus ma roham mandapothon Tuhanta. Baen do partangiangan ma ho sude tu angka pinomparmu, tarlumobi tu pahompu nami, hambajumi, na so parroh ni pe i dope. Asi roha ni Tuhanta. Dung di pudian on, di pudi, tumibu na borong ma pahompu nami. Sahali nari, selamat jalan ma di ho. On ma tuanna da. Baen ma musik apa sih? Maranggi ma bere nami on tu dohot sada tu iboto ni bere nami on. Pinangiri ma tu Ompu Bastian, atau dulu Ompu Bastian. Ompu Bastian, terus Mani Henok. Masih dia ngurus itu Maringo. Jadi santabi di hamu amangboru nami. Molo tung so boi pe rinso hami di ibotona dohot anggi ni bere nami ni on, marbabaenan ma hamu ate. Olo, amangboru. Mintalah kepada Tuhan untuk diberi kekuatan. Janganlah berlarut-larut bersedih, terutama untuk Kakak Opung Oretria, ya. Iya. Jadi, tutu waktu makan pasahat. Manang na hape na ulok di pelaksana, hati-hati kalau pikir hati akan nanti. Semangat, Kakak. Tabereng angka pahompu TK. Langsung di nang anakta nang borunta. Ingkon lebih kuat do, Kakak. Ya. Jadi biarlah semuanya, kita sebagai orang percaya bahwa Bapak ini sudah tenang di sisi Tuhan. Songon i ma sian ahu ditambai. Jadi anak na marsangap jala boru na martua, sai dilehon ma tutu di hamuna parsaulian, sai sinur ma na pinahanmu jala jujur angka pansarianmu, jala dipasi-pasi tu joloan on. Songon i ma hata sian hami tulangmu, mauliate. Unang do sipingkiran na marhahamaranggi hamuna na iboto. Sada ma rohamuna, dapot lapak muraton bere nami on. Ndang godang sidohononku, sering hamu berkomunikasi. Denggan hamu marnatua-tua, ate, songon i ma sidohononku tu angka pahompuku. Hata kei, hata tambahan hamuna. Anggiat ma Amanta Debata ma na mangalehon angka na uli na denggan, tarlumobi ma di bagasan sadari on, di partuat ni amangboru nami on, dilehon Tuhan ma songon angka dos ni roha di hamuna, nang di sudena angka na mangkaholongi hamuna. Tuhan ma tongtong na mandongani hita, sai dilehon ma dame dohot holongna tu hita. Boti ma hata sian ahu, hata i hata tambahan, mauliate. Sudah sekian puluh tahun Mamak mendampingi Bapak. Itu perlu kami garis bawahi, tolong sebagai anak-anak, penuh perhatian, ekstra perhatian ke Mamak. Sehingga Mamak ini boleh cepat pulih, cepat terhibur. Memang semua kita berduka, semua kita berduka. Tapi tingkat kedukaan pasti lebih dalam Mamak. Itu yang kami garis bawahi buat anak-anak. Bilamana kalian bersatu, tanpa kalian mengucap apa juga, Mamak ini sudah sukacita. Itu kata kunci kebersamaan. Itulah harapan kami dengan pahompu, anak-anak kalian, pahompu, ya, itu pun akan menjadi sukacita kalau itu juga terjadi. Songon i ma parmusik nami. Manaek laho ma hami mandapothon tulang nami. Baru-baru pada sida, pasang pada sida. Baik, parmusik nami, parmusik. Martangiang ma hita. Rap mandok ma hita tangiang na niajarhon ni Tuhanta tu hita, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua tingki, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas. Horas. Horas ma. Jadi, santabi ate di tonga-tonganta, molo tung pe so marsisalaman hita, alana partingkian do na mambaen, antong salam sehat ma sian hami ate. Horas ma di hita saluhutna, horas. Horas. Marnatampak ma hami Tuhan dohot pamoruon nami. I ma Tuhan, na nialapmu hami sian keluarga besar Sidabutar, nang songon i hami keluarga besar Managor. Tuhan, hami songon halak Batak na naeng mangulahon angka ulaon na horas tu ulaon habatahon na so maralo tu hatam na badia Tuhan. Dongani hami Tuhan, di na mamulai parsongon dohot na mangunjungi. Asi ma roham Tuhan, jalo ma tangiang nami, ala pasahat hami na Kristus Tuhan nami. Amen. Angka di lulu ni angka bere nami on. On pe namborungku. Pasahaton nai ma tujuh. Jalo ma namboru da. Na uli aja na. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Dison naeng ro ma hami pasahathon ulos holong, ulos dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata. Dipasahat saluhutna aha na pinarsinta ni angka berenami dohot ibeberenami. Molo sian hami tulang, molo tangiang do na dipasahatonnami, alai anggo na mamasumasu Amanta Debata. Jadi alani i amangboru, naeng ro ma hami pasahathon silas ni rohanami tu berenami dohot ibeberenami, pahompunami, asa mangarade ma hami. Mangarade hami. Parmusiknami, hami pasahathon tangiang dohot las ni rohanami tu berenami, berenami, pahompunami, baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Parjolo, mauliate ma di hamu hulahulanami di partingkian na pinasahatmu tu hami boru beremu. Mangido tingki hami rajanami marsirege gabe jala horas. Di hita boru, ise ma hita pasahat hata i. Dos ma rohanta, sada silompa gadong, dua silompa puli, tung sada pe mangkatahon, sude ma sidok mauliate. Alai hupasangat hami hamu horong nina, atik boha adong sian hamu apala sada, dua, dos rohamu. Alai sude Tuhan do na mangatur. Semua ada waktunya. Inilah waktu amangboru pergi menghadap Tuhan. Jadi percaya do hami, hami na porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Nga sonang amangboru, nga dikumpulkan Tuhan bersama orang kudus di sorga. Kami datang bergandengan ikut berdukacita. Biarlah Tuhan memberkati. Janganlah kakak menangis terus. Pada dasarnya kita harus yakin dalam firman bahwa manusia itu tercipta oleh firman. Dan segala kehidupan kita itu adalah milik Tuhan. Maksudhu dison, apapun kejadian suka yang lalu maupun duka saat ini, kita pasrahkan kepada Tuhan. Ndang pajumpa be hami na leleng manang tu ahu, selamat hami tu laengku. On nama terakhir. Anggo Leon, khusus tu hamu sude pinompar ni laengkon. Adong do hata na tutu mandok pinabaho toras. Benteng ni sopo di balian, na burju marnatoras, patamba-tamba angka parsaulian. Mengikuti. Aku sedih. Aku pergi. Kita sedih, sedih, oh. Aku udah selesai menjalankan tugas. Banyak sekali masalah kamu, saya sama. Terima kasih. Tuhan berikan ini yang terbaik buat kita, kita semua. Untuk Amangboru, saya merasa kehilangan Bapak. Percayalah, Tuhan itu tidak pernah ingkar dari apa yang Dia pernah janjikan. Ima pangidoan nami tu laengku. Nang songon do hamu, angka lae dohot angka ito. Hami mewakili on punguanta Manalu se-Jabodetabek. Bahkan dohot Manalu na balga i. Na dohot do tong kehilangan. Jadi na toho on, anggo di Manalu do ulala ndang adong dos pangandoan. Molo didokkon amangboru Sidabutar ni on, amangboru na burju i, itu jawaban yang pasti. Jadi haburjuon i asa turun ma tu hamu. Jadi molo boi na di angka ulaon ni Sidabutar, boi ma hamu pabangkithon tung pe naung jumolo amangboru. Ima pangidoan nami tu hamu, ate lae da. Horas ma hamu di na mandalani ngolu siap ari. Sai Tuhanta ma mamasumasu angka na niula ni tanganmuna. Angka pinompar naung dipasahat Tuhanta tu hamu, imbur-imbur magodang, sehat, boi sikola, jala gabe kebanggaan ma di hamu Sidabutar, nang songon i di hami Manalu. Nang songon i ma hatangkon, ba songon i mauliate ma dohononku tu hamu punguan Sidabutar. Horas ma. Amangboru. Selamat jalan ma di hamu. Selamat jalan. Jadi, molo ahu tu Jakarta on, baru masih kami. Jadi, tu hata, marsaor ma ho, Robert. Unang kecil gitu. Itu hata saya ini. Jadi, tagian ma pinomparmu amangboru, sukses sude itu juga. Selamat jalan ma amangboru. Jadi, tugas yang Bapak emban sudah selesai, sekarang sama lae. Jadi tolong ini dipikirkan ke depan. Berubah, berubah, berubah. Yang pertama, tugas Bapak sudah selesai, diserahkan kepada kita ini. Lae yang pertama, lae harus memimpin. Ya, lae harus kuat, lae harus bisa menjadi imam nantinya. Nah, kedua, kenapa Tuhan memanggil? Karena tempatnya di surga sudah selesai. Itu janji Tuhan. Itulah umat kita, karena tempat amangboru di surga sudah disediakan. Jadi, kita harus tetap bersyukur dalam segala hal, karena itu adalah firman Tuhan. Ya, i do na pasahat, sai anggiat ma hita tu jolo sukses, sehat, dan diberkati Tuhan. Mauliate, kita balik. Dapat tukal do sogot, handphone. Selekku, nang na roha. Pos roha di Tuhan i. Martinggal basa do ibana. Marasi roha. Ndang adong na so tarpatupa Tuhan i. Nang pola i tadi di hata-hata. Tangan kiri, tangan patulus roha. Songon tulus ni tangiang nami, hula-hula, lae tubu ni tulangmu. Na ro do lae di bagasan tingki on. Amang uda pinattangan marus ya non. Saya sih marmati, Pak. Kita ini rumah yang itu sudah pernah pulang baruku. Bulus ma roham, bulus ma roham, taloas ma amangboru na burju on. Laho mandalani langkana tu inganan na pinatadei ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus i. Jaga ma kesehatanmu, Boru. Ya, sehat ma ho. Asa margogo ho mamasumasu, margogo ho mangiringiring, margogo ho mangajarajari angka lae nami on, ito nami on, bere nami on saluhutna. Asa lam ganjang umurmu, gabe saur matua ho sogot di ngolu ni. Nang tu angka laengku songon i ma. Sai tanihon hamu ma angka poda, angka hata naung adong i, pos do rohanta. Sai na bungkaon ni Tuhan i do tingkat-tingkat langitna, laho manamba pasupasuna tu hita. Jadi mauliate ma di ari na salpu na ro hita. Jadi songon i ma amangboru, masuk ke pasar tadi. Buat angka di tangan nami, buat nami, nami, nami. Sesa ma dosa nami, songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Horas. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Sehat ma ate, Amangboru? Salam sehat ma. Sehat. Sahat ma tu hami songon horong ni hulahula, ama marhahamaranggi. Bapa Surgawi yang kami puji dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Pada saat ini kami datang ke hadapan Bapa, menyampaikan dukacita yang sebesar-besarnya. Dan Bapa telah panggil saudara tercinta kami, Ompung Karolina. Kami percaya, Bapa, semuanya itu atas karunia dan berkat. Walaupun Kau panggil saudara kami yang tercinta, kami percaya, Bapa, Engkau tempatkan dia di sisi-Mu. Dan kami juga memohon, ya Bapa, kiranya keluarga yang ditinggalkan diberi kekuatan, ketabahan, agar semua cobaan-cobaan itu dapat mereka hadapi. Kami percaya, Bapa, kasih karunia dan berkat-Mu menyertai keluarga besar Ompung Karolina. Terima kasih, Bapa Surgawi. Terpujilah nama-Mu hari ini sampai selamanya. Tesalonika 1. Aku telah menyiapkan tempat. Suatu saat aku kembali untuk mengajak engkau dan tinggal bersamaku. Jadi tondang bahwa laengkon na di lambung ni Tuhan pe, mas pos ni rohana. Gotong bilang, godang dope angka pinompar ni suru songon i. Mereka masih butuh bimbingan, terutama dari kami si Tumpal ini. Tumpal ya. Mudah-mudahan di tahun 2022 ini, di kepergian Bapak ini, doa tulang cepat dapat jodohnya. Jadi kami supaya, jadi sama Amangboru, naeng pasahaton nami ma langsung masuk ke terus. Parjolo iboto nami, ima Ama si Alek, na paduahon bere nami, si Alek, na patoluhon pahompu nami. Nata pe holan bere nami sada, suang songon i nang pahompu nami sada, sude ma bere nami pinompar ni amangborunta on. Dohot pahompu ni angka amangborunta on, pamutusi hami ma mardongan tangi on. Songon i amangboru, amangboru. Santabi tulang. Sian rohangku, pinompar ni amanami on ma, Mesias Yesus. Tingki agama hinan, nunga diudusi hami, ya. I do, amangboru. Jadi, dope ngaji, akan mari, Pak. Molo hudok pe sada sian bere nami, lam sude ma bere nami, huudusi hami ma tangiang. Suang songon i nang tu pahompu nami, molo sada pe hupasahat hami ulos tu pahompu nami, lam sude ma i huudusi hami mardongan tangiang. Oh, tenang. Jadi, tuson ma, Situmpal. Situmpal, sok, sok, sok. Sok, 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 sok. Situmpal. Mewakili boru sude, Maniero, baru pahompu. Mewakili pahompu, mangkulas dia sudah kita benar. Iya, sada ma mewakili. Nah, mewakili ma pahompu, pahompu. Begitu, Son. Kalau bisa dibuka, kita. Nah, nah, apa sudah, nah, ini, Mas. Si, si, si. Nah, mana yang dulu? Jadi, yang parjolo ate. Betul, betul. Tumpal, si Lumban Batu. Yang pahompu muna, mewakili. Bere boru, mewakili. Oh. Baru pahompu. Pahompu, mewakili. Oke. Parmusik nami. Paluma. Dalam kesedihan, jaga kesehatan. Apalagi situasi sekarang ini, boleh kita katakan rawan masa-masa pandemi. Jadi, pangidoanku, ibotongku, ingkon jagaonmu do kesehatan, asa boi dipamudu ho angka bere nami on. Oke, tetap gitu. Jadi, begitu juga ke semua seluruhnya bere kami. Di sini mama dalam kondisi boleh dikatakan tidak sehat. Jadi permintaan tulang kepada seluruh kalian, bere kami, baik bere baoa maupun bere boru. Karena sudah kepergian dari bapak, secara otomatis mama ini drop. Jadi saya minta dari tulang, tolong kalian ikut lah ya, bagaimana supaya mama sehat, panjang umur. Kalau di umpasa hata ni natuatua, takut do hamatean ama daripada hamatean ina. Lapati hamu ma i. Ate, sahat sude hamu angka berengku. Jadi songon i ma hata sidohononku tu hamu saluhutna keluarga besar amangboru. Sesa ma dosa nami songon pangesana nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tontu tu pangunjunan, palua hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas. Horas. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Dison ro do hami hulahula naposo Raja Mertaon. Jadi na acara nami sadari on, jumolo ma hami marende, habis i martangiang, habis i ma hami mandok hata dohot pasahathon ulos holong tu hamu angka pinompar ni amangboru nami. Habis i pasahat hami tu hamu, las Muli annon, las pasahat hami ma muse ende, las baen ma muse goar penutup. Silang ni Tuhanki, i ma pujionku, paima sogat sahat ahu i endehononku. sidohonon tu hamu, marbure hamu martubu dison, di partingkian on, di partua ni saur matua ni amangboru nami. Ro do hami tu hamu dison, di hulahula naposo, ala manamakhon tempatmu, di gunung on. Asi ma roham ale Tuhan, sai pasupasu ma pinompar ni amangboru nami on, sai pasaut ma pangidoan nasida di jolo nami on. Di sude na i Tuhan, Tuhan i Tuhan. Pardosa magodang do hami. Sai di posisi sama dosa nami. Jalo ma tangiang nami, Tuhan, mangasahon ma Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi mauliate ma amangboru, dison ro do hami, hulahula naposo, dison do naeng dohononku, simatua ni laengku, ba pasahat ma laho mangatas. Punguan na sarimatua. Dison, tongtong do hami marhata di desa hulahula anak manjae. Huboto hami do, di rohami do. Marsilang hasian lain i dison. Jala tangkas do, bagi hubereng di parsahiton on. Marusaha do hamu laho marubat. Alai jolma do marsangkap, ala Tuhanta do pajarion. On ma huroha, saut denggan dibahen Tuhanta tu hamuna. Jadi dohononku tu ibotongku. Sambil ma ibotongku, laho bulu-bulu. I ma angka bebereon, songon i angka pahompunta. Alana huboto, adong do bebere i, na so repe. Asal dia ma tutu, tutu, humatop ma dapot serpak i tondina. Jadi anggo laengkon, nunga dijalo tua, maranak do marboru, marpompu anak, marpompu boru, marpompu anak. Jadi ganjang umur, sampe on. Balga inna tiang ruma, balga ma tiang sopo. Nunga gabe laengku parjolo, gabe ma tu pomparanna. Horas, horas. Songon i ma raja nami. Untuk songon i pe da baen hami laho masuk hamuna, nas na mau penjaro. Nasang partingkian Tuhan. Mauliate ma amangboru. Di na ro hamu manjangkon tupa nami, sai ma dalan nami marpangidoan tu Tuhanta Debata, sai anggiat ma di bulan ni ari on, sai dipasupasu Tuhan ma angka pinompar ni natuatuana amangboru on. Aha na pinangidona, sai dipasaut Tuhanta ma i tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami. Balga ma inna tiang ni jabu, balga ma inna tiang ni poso. Poso. Nunga gabe natuatua on, sai gabe jala ganjang ma umur ni angka na poso. Horas gabe, horas. Horas ma umur. Marende ma Tuhan. Oh, gitu. Maksud nami, ronggur nami sedo ale-aleta. Ise do ale-aleta na so olo muba i? Sahat ma na uli, sahat ma na gabe, sahat ma na uli tu pinompar ni amangboru nami on, tu pinompar ni lae nami on. Nami do martamiang, martamiang ma hita na martamiang. Amin. Horas ma. Molo tong dison pe hamu hutu tulang, ala di luar batu nunggu be, kalau masalah, alai hamu ma. Molo na muda-muda, hutu nunggu cara hamu. Jahon nai ma jujur ngolu ni amanta nami, amanta Ompu Karol Doli Sidabutar. Amanta na tapadok-adok, goarna Kasmaudin Sidabutar. Tubu ibana, tubu ni ompung nami, Manimbul Sidabutar. Mangalap boru ni raja i, boru Sialoho dohot Sinurat, pinomparna pitu anak, lima boru. Anak siangkangan, Ama Timbul, manang goarna Oscar, mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Anak na paduahon, Ama ni Parsaoran, manang goarna si Ismail, mangalap boru ni raja i, boru Sihaloho. Anak na patoluhon, Ama Jan Sidabutar, manang na margoar Tora, mangalap boru ni raja i, boru Sihombing. Anak na paopathon, i ma amanta na monding na tapadok-adok di tingki on. Anak na palimahon, Monang, Ompu Owen, mangalap boru ni raja i, boru Limbong. Anak na paonomhon, Bisar Sidabutar, Ompu Henok, mangalap boru ni raja i, boru Sinurat. Anak na papituhon, Sopar Sidabutar, ama ni Alex, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Boru nomor sada, marhamulian tu anak ni amangboru nami, raja i, Raja Silalahi. Boru na paduahon, Orem, boru Sidabutar. Marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Siahaan. Boru nomor tolu, Timoria, boru Sidabutar. Marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Sitohang. Boru nomor opat, Elmin, boru Sidabutar. Marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Tampubolon. Boru nomor lima, Rospita, boru Sidabutar. Marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Panggabean. Ia amanta na tapadok-adok, anakna, nomor opat ma sian sude, mangalap boru ni raja i, Manalu. Hot ripe tahun 1977, Dipasabasahon Debata do dakdanak tu nasida, dua anak, dua boru. Anak nomor sada, Tumpal Sidabutar, ndang marhasohotan dope. Anak nomor dua, Rudi Sidabutar, mangalap boru ni raja i, boru Marpaung. Dipasabasahon Tuhanta do di nasida sada anak, dua boru. Boru nomor sada, Linda boru Sidabutar, marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Siregar. Dipasabasahon Debata do anak di nasida, dua anak, dua boru. Boru nomor dua, Nopa boru Sidabutar, marhamulian tu anak ni amangboru nami, Raja Lumban Batu, Dolok Sanggul. Dipasabasahon Tuhanta do anak di nasida, dua anak. Pungu ma sude pinompar ni amanta on, anak, boru, parumaen, hela, pahompu, 10 halak do jumlahna. 10 halak jumlahna. Di parsahiton ni damang on, ia damang on, na jumoloan nunga tung leleng marsahit di bagasan parsahiton. Jala nunga mulak-mulak diboan tu rumah sakit laho marubat. Tanggal 6 bulan 2 2022, masuk ma muse tu rumah sakit. Jala marujung ma damang on di ari Senin tanggal 21 bulan 2 2022, jam 17.30 di Rumah Sakit Polri. Jala parsahiton ni amang on, jala marumur ma amang on 74 taon. Jala di tingki on ma, pataruhononta tu ingananta parpudi di TPU Susukan, Jakarta. Songon i ma jujur ngolu di damang on, pasahat hami ma mauliate. Boru Sidabutar. Jadi mauliate ma, alana sahat ma hita boru, sada ma rohanta. Ise ma sian hita laho pasahathon angka pangkataion sian hita boru. Parjolo ma tu hamu angka ina, boru ni raja i. Sada hata ma hita. Ate. Jadi mauliate ma, loloan na sari matua di hamu hulahula nami Raja Sidabutar. Mauliate parjolo dipasahat roha nami na pinasahatmu partingkian na mansai arga on tu hami borumu. I ma di partuat ni amanta na tuatua on, da tulang on. Molo sian hami boru, tarlumobi hami sian Tangerang, tarsonggot do di parlao ni da tulang on. Tangkas do hupaihutihut hami anggo di haburjuon ni da tulang on, tarlumobi ma di hamu hulahula nami Raja Sidabutar, na mangulahon adat na hombar di adat ni ompunta sijolojolo tubu i, na mangulahon saluhutna. Jala tangkas do i pinaihutihut di tingki ngolu ni da tulang on. Alai na sian hami songon boru tu hamu, tarlumobi ma angka hulahula nami, lae nami, angka na denggan na uli na pinatupa ni angka tulang on na jolo, i ma siutuanon ni hamu angka lae nami. Jala pos do roha nami dison na tulang, ba tongtong ma hamu na mangalehon semangat. I ma sian hami borumu, alana hamu do anggo na pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, hata gabe, hata pasu tu hami borumu. Alai molo tung pe di bagasan tingki on, on ma ra tingkina mansohot hata hami, sai anggiat ma dilehon Tuhanta di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga, hasadaon ni roha i di na laho Dung pe borhat sipartangiang sian tonga-tonganta, anggiat ma tong hamu marsitangiangan asa tongtong dipadao angka na masa on sian tonga-tonganta. Godang do angka na masa nuaeng on, godang angka parsahiton. Bahkan godang na masa na songon on ndang boi taadopi. Alai tangkas do di haburjuon ni amang natua-tua on, boi do taadopi denggan. Molo tung pe adong angka na masa nuaeng, sai nuaeng di mikron on, alai dilehon Tuhan i dope hadengganon di haulaon di adat ni amanta natua-tua on, datulang on, ala tangkas do gabe paradat anggo datulang on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, sian hami boru, ba songon i ma na sian hami patinggo pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Boti ma. Songon i ma di hamu boru nami ate, mauliate ma. Di hita ma, Paniaran Sidabutar, Paniaran Sijabat, Sidabal, Siadari, adong. Ise do? Paniaran Sidabutar. Baru. Ise? Salah, salah. Kau. Paniaran Sidabutar. Ise do? Kau ulang udah. Terima kasih atas waktunya. Saya sebagai parumaen di sini, apalagi kalau secara adat, saya benar-benar seorang pendatang. Pendatang secara adat, secara pribadi, begitu juga. Segala hal saya kenal amang inang benar-benar sangat memberi panutan bagi kami, khususnya saya secara pribadi. Itu makanya inang, aku turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Tapi saya yakin amang itu baik. Bukan saya pribadi yang mendengarkan dan memberikan kesaksian bahwa amang ini luar biasa. Saya merasa tidak dibeda-bedakan, walaupun saya bukan orang Batak. Cukup banyak dapat pembelajaran dari amang dengan inang. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan amang selalu hadir dan di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Begitu juga inang. Tabah inang ya, kami sebagai parumaen sangat terus membutuhkan pendampingan pembelajaran baik secara adat begitu juga pribadi. Dan saya yakin juga abang semua, kakak semua, begitu juga eda-eda kami, mudah-mudahan bisa menunjukkan kebersamaan sehingga inang ini sehat panjang umur. Dan begitu juga terima kasih semua yang hadir pada hari ini, terlebih kita-kita semua Sidabutar sangat berduka, sangat berduka. Saya sangat berharap semua Sidabutar, ayo bangkit. Siapa lagi? Pargorogong nggak ada, Rawamangun nggak ada, dan begitu juga sekarang amang tidak ada. Kalau bukan kita mau belajar, siapa? Siapa ya? Siapa mau belajarin kita kalau bukan datang dari pribadi kita? Terima kasih Tuhan, kami mendapatkan mertua yang begitu baik. Terima kasih. Sonari sahat ma hita Sidabutar manang sapatamar. Sonari pada hita. Alana waktu atau ndang adong be pinasahat ma tu arisanta be. Ada siapa? Jadi parjolo-jolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata Ama pardenggan basa i. Ala saat sadari on tu hita, ima naung maluju amang bapa na tasayangi, anggiat ma tutu tulus pardalanan ni bapa on manang Ompu Erol on menghadap tu Bapa di surga. Jadi tu hita sudena dison, nang tu hita Sidabutar, boru dohot bere na adong dison. Mauliate ma tutu di haroromuna. Mamang di bagas sadari on. Tangkas. Molo amang Jadi merasa kehilangan besar do hami, hita sudena dison. Jadi nang pe songon i tapasahat ma tu Tuhanta tutu asa tulus pardalanan ni amang on. Songon i ma hata sian hami Sidabutar di Basuju dan Siopat Anak. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, songon i ma nang di keluarga ni amang tua dohot inang tua dison, nunga be masa na masa i. Tontu hita beralih ma pikiranta tu angka na naeng ro. Lapatanna rupani nunga sonang be amang tua on di lambung ni Tuhan i. Jadi tu hita ma, tu hamu sude angka pinomparna dohot na marhahamaranggi. Saunduk ma hamu sitortoran, asa dapot ma di luar jala jumpang na di jalahan. Songon i do di situa-tua, ganjang ma di sumur na tiohan di bondar. Sai ganjang umur ma hamu saluhutna, pamandala sitorop pinompar. Jadi timboan na tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo, nunga ganjang umur ni amang tua sampe tu na sarimatua. Sangkap ganjang ma umur sude pomparan ni amang tua on angka na umposo. Sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat sude ulaon adat na dipinangkat tu angka parrohang ni amang tua on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat muse ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian Sidabutar sasudena, boru, bere dohot ibebere. Gabe ma jala horas. Salam sehat. Jadi songon i ma di hita saluhutna, boru nami Sidabutar, nang hita na marhahamaranggi, ala nunga tapasahat hata na uli ni amang tua, inang tua, memang ro dope punguanta Sidabutar di Basuju, ro tu bagas na manangian di bawah hami pe, laho mandukung, mangkatai hita pe, pos ma roha ni amang tua, di keluarga sude, las ma rohanta. Songon i ma. Na sama protokol ni. Sehat, salam sehat. Abang. Abang. Salam sehat, Bang. Salam sehat, Bang. Mauliate ma di hamu. Sidabutar dohot boru, bere. Lanjut, Bang. Sahat muse partingkian tu. Songon sada boa-boa sian hasuhutonta, jala hita pe donok partubu ni donok hundul, hita pe manang hasuhuton do hami di tingki on. Ala marningot tingki i ma na ingkon amanta borunta tu huria, asa songon on ma acara di hita, ndang pola di hita ra mabege. Langsung ma hita mandok hata, berarti annon asa patutup tangiang jala i do pangidoan ni hasuhutonta, boha asa las roha ni hasuhuton i do sipatupaonta. Jadi di keluarga besar Sidabutar, tarlumobi ma i di ito, Ompung Resia boru, terkhususna tu sude pomparan, jongjong hami dison inang, dohot angka sude pomparan sian hita na mardongan sahuta sian parabata Jambore. Ndang adong na tardok hami adia-dia. Alai di tingki na haduan, ro dope hami songon na tapamasa di angka ari na sahata. Ro dope hami di tingki na haduan. Jadi tarsongon on ma tingki di hita. Langsung ma hita pasahat hata. Angka abul-abul songon na manggoli, haporseaon ni keluarga. Asa unang lilu nasida jala unang larut di angka na masa on. I pe partingkian on pinasahat ma tu angka inanta, boti ma. Punguan na saur matua, sarimatua. Songon i ma, jadi memang na mandok hata inang, jadi songon i ma nang tu inang. Anggo amang on nunga sonang be di surgo hasonangan, nga 74 taon umurna. Memang molo di hita di hajolmaon anggo las ni roha, parsahiton hamatean ingkon tagamonta do i saleleng di hasiangan on dope hita inang. Jadi inang, sidohononku tu ho inang, margogo ma ho inang, nga godang angka na marholong ni roha mandokkon mangalehon sada penghiburan tu inang. Alai holan Tuhan i do anggo na menghibur ho inang. Mandongani ho di na laho mandalani ngolum, asa sehat ho. Jala sonang ma anggo amang on di surgo hasonangan i, annon taruhononta ma tu tano parsatongkinan i, inganan parsatongkinan i, sonang nama amang on. Amang na burju do on, tahun 79 au tinggal, tahun 2009 saya tinggal di Cibubur. Ndang hea anggo amang on na hea bagi on pas mangkatai kasar. Lembut. Ndang holan orang menilai anggo amang on, sungguh luar biasa do burju ni amang on. Lambok mangkatai, maniroi, mangalehon hata, songon sebagai panutan ma tahe amang on, jala garam ma imana di tonga-tonga ni hita keluarga besar Perapatan Jambore parsaoran. Jadi sai anggiat ma tutu songon i, songon damang on, sude angka pinomparna. Jala sehat ma ho inang, asa boi sehat ho, ai penting dope ho Tuhan, saluhut angka pinomparmu, maniroi nasida. Sehat margogo ma ho inang. Saonari na masa i adong dope donganmu amang on martukar pikiran. Molo manang songon dia angka dakdanak, boi dope rap hamuna dua laho martukar pikiran, saonari holan inang nama. Jadi Tuhan i ma inang na mandongani ho di pardalanan ni ngolum, asa sehat ho laho maniroi dohot manogu-nogu saluhut angka pinomparmu da inang da. Jala ndang adong na lobi sian i, holan Tuhan i do anggo na mangalehon pangapulion tu ho inang. Jadi songon i ma nang tu hamuna angka ito nami, adik-adik nami saluhutna. Sai anggiat ma tutu songon ganjang ni umur ni damang on, umurmuna tu joloan ni ari on, sisada roha ma hamuna, sisada pikiran. Selama on memang nunga kompak hamuna selama di jolo ni damang on. Alai lam tu kompakna ma hamuna asa sonang roha ni dainang on mambereng, asa anggiat lam ganjang umurna, sehat tu joloan ni ari on da ito da. Songon i nang di iboto nami dope na so dapot rongkap, ba sai dilehon Tuhan ma sirongkap ni tondi tu hamuna, asa anggiat lam tu sangapna dainang on sogot mandapothon Tuhan i. Jadi songon hami sian parsaoran, turut sangat, turut sangat kehilangan sekali do hami di parlao ni damang on sian dongan, sian parsaoranta Jambore. Jadi ba sai Tuhanta ma na mandongani hamuna, na mangiring-iring hamuna. Songon i nang di ulaon annon, ulaon na naeng pataruhononta tu inganan na parpudi, didongani Tuhan ma dipadao saluhut angka abat-abat, asa boi mardalan dohot denggan. Jadi mauliate ma, songon i ma jolo hata sian hami, atap i ditambai angka dongan. Mauliate ma di angka ina na pasahat hata panuturion di bagasan keluarga saonari, tu hita ama ma. Jadi asa tangkas tingki, perwakilan barat sian tabuang sanama. Ya, jadi ndang sai huboto mangkatai bahasa Toba, tapi saya coba berbahasa Indonesia. Keluarga Sidabutar yang berduka. Sebagai orang Kristen, orang yang percaya kepada Yesus, saya mau angkat satu ucapan Yesus sebagai pengajaran bagi orang Kristen. Ketika Ia berkhotbah di bukit, dari Injil Matius pasal yang ke-5 ayat yang ke-4. Yesus katakan, "Berbahagialah orang yang berdukacita, karena mereka akan dihiburkan." Orang saat itu tersentak. Nggak logis. Tidak masuk akal. Orang yang berduka cita disebut berbahagia. Tapi kalau kita periksa, kalau kita amati kehidupan kita, semua manusia akan diakhiri dengan kematian. Tidak ada manusia yang tidak akan mati seperti Bapak kita ini. Tidak ada. Dan Yesus juga tahu manusia selaku makhluk sosial kadangkala tabur tuai. Apa yang ditanamnya, itu yang dituainya. Datang dia ke rumah orang, orang lain datang ke rumahnya. Dia tahu itu makhluk sosial manusia, saling bertolong-tolongan. Tapi selaku orang percaya, Yesus tidak mau hanya selevel, setingkat demikian orang yang mengikut Dia. Karena orang yang menghibur ini, sebentar dia pergi meninggalkan keluarga ini, kembali keluarga ini berduka. Tapi Yesus mau katakan sesuatu yang berharga bagi kita. Berbahagialah orang yang berduka cita, kata Yesus, karena mereka akan dihiburkan. Yesus akan datang menjadi penghibur bagi keluarga. Manusia itu terbatas memberi penghiburan, tapi Yesus sumber segalanya. Ia adalah kekuatan dan penghiburan bagi kita. Inilah saya kira satu pengajaran yang luar biasa, bahwa setiap kekuatan dan penghiburan hanya ada pada Tuhan Yesus. Ke sanalah kita berkejar-kejaran, berlomba, karena di sana kita menemui kekuatan dan penghiburan menghadapi keadaan ini. Itulah kata yang boleh saya sampaikan, kiranya Tuhan memberkati kita. Terima kasih. Mauliate ma ate, alana memang na boto di hita na ketua gereja, laos ada senada musim hujan. Jadi manambai songon on, khususna dan teristimewa tu ibotongku ito, mewakili hami di son jongjong pengurus dohot di sude ruosta parsaoran, parapatan Jambore. Somba nami tu ho inang ito, di hahurangan nami manungkoli, mangurupi, mandongani di sitaonon on, di hahurangan nami, mangido maaf hami di muli ito ate. Alai tangkas jongjong hami dison, torop sian mulai na borngin, sada tudu-tudu do i, sada parbue, bahwa songon na didok ni amang pandita nangkaningan i, tabur tuai. Tanda do memang ibana sibanuan di tonga-tonga ni parpunguanta, tarida ni sian parjongjong ni hita hami na mardongan sahuta. Asa na sinuanna i, boi ma tong taponi angka naung pomparan. Songon na baen hata ni pandita nangkaningan na mandok hata ni Tuhanta, Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, dia akan hidup walaupun dia sudah mati. Ahu do haheheon dohot pangoluon, na mangolu do halak na porsea di Ahu nang pe ibana naung mate. Sulit dipahami bagaimana seorang yang sudah mati tapi dia hidup. Tapi jangan salah, fisik boleh meninggal, tapi nama keharumannya dengan apa yang ditanam selama ini ketika pomparan merawat itu semua, maka akan terus digaungkan nama itu. Sama sebagaimana Yesus yang kita pun secara fisik tidak mengenal, tapi kita imani, kita amini, sangat kita akrab dengan Dia karena warisan dan peninggalannya kepada kita orang percaya. I ma pengharapan nami nang tu pomparan ni damang on, asa rawat hamu goari di cita-cita ni damang on di ngoluna dohot oma, asa boi hamu tong mambuat torus goari gabe sada goar sijoujouon di tonga ni keluarga, tarlumobi di tengah keluarga kecil Ompu Fresia Sidabutar atau Kinai Kapatalo. I ma na boi dohonon nami sian hita na mardongan sahuta. Nangkaning ito, songon anggaran dasar ni parsautaonta, ro dope hami muse di sada tingki asa mangkatahata hita muse. Jala disi ma haduan hita boi mangkatai longgar. I ma songon hasaratan ni sian hita na mardongan sahuta. Mauliate ma, alai andorang so dia tapasahat tu bona hasuhuton tu parhorasan, ba tatutup ma hami tangiang amang ate. Jadi tabolak rata martangiang hita. Ale Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Dipanua ginjang pe Ho Tuhan, jonok do Ho di angka na manjouamu. Dipamasa Ho di tongatonga ni hami na marsihaholongan, lobi di keluarga ni amang na hinaholongan nami, Ompu Fresia Sidabutar boru Manalu Tuhan. Sude i sian pamotoanmu do i. Alai martangiang marsomba hami tu adopanmu na badia i ale Amang. Asa pasupasumi pasahat tu tongatonga ni keluarga. Asa unang larut nasida margeduk ni roha di na masa na binahenmon. I do haroro nami di na mardongan sahuta nami apala di tingki on. Asa manungkun haporseaon di keluarga, unang lilu nasida, asa tongtong nasida mangasahon goarmu na sumbat i di parngoluon ni keluarga pomparan ni damang na tongkin nai paborhaton nami tu inganan na parsatongkinan i. Antong jongjong ma parpunguan nami on ale Amang, sian na sogot mabuhai, sahat tu annon ro ma mangujungi laho paborhathon tu inganan na parsatongkinan i. Jongjong ma hami padao angka na manggabean rencana nami, khususna rencana di keluarga. Antong pasahat hami ma tangiangmon, tangiang nami on marhitehon Anakmu Jesus Kristus, naung mangajari hami martangiang tu Ho, mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na marhabangsa di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma ni lomo ni roham di banua tonga songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa di hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita ganup tingki on ro di saleleng ni lelengna. Amen. I ma amang, hami parsaoran, horas ma tu hami. Horas, horas, horas ma di hita. Salam sehat ma hita. Salam sehat. Sidabutar, paruduran na sude. Ro do punguanta di son, punguan Parna, wilayah Cibubur dan sekitarna. Na pasahathon, na dohot do hami marhabot ni roha di parlaho ni natuatua on tu inganan na parsatongkinan. Jadi, hami di son jongjong sian punguanta, nang pe songon on parro nami, hami godang, alai na boha na i do ma inang muda, nang pe situasi na baik. Jadi, parjolo, sian boru ma rade, mewakili. Jadi parjolo mauliate ma di Tuhanta, ala dilehon di hahipason, boi mangadopi bangke ni tulang nami dison. Hami sian boru mandok turut berduka cita tu keluarga ni tulang Sidabutar manang Ompu Fresia Doli. Nantulang, di parlaho ni tulang on, mungkin ra molo songonari didok hami godang hata, mungkin ndang terima dope nantulang, songon i nang di keluarga. Alai di sogot-sogot ni ari ro dope punguanta laho mangkata-hatai di bagas ni nantulang ate. Na jelas, martangiang ma nantulang, asa margogo nantulang, mangido na masa on, dalan ni palumehon tulang, Tuhan tu nantulang, songon i nang keluarga. Tangiang marsitangiangan ma hita, asa margogo hita mangadopi na masa on. Mauliate ma, i do pe na boi tapasahat hami di bagasan on nantulang. Mauliate ma, dipasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Di hita maniara ma sada rate. Loloan na marhabot ni roha di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di inang, spesial tu inang hasian dison dohot sude angka ianakhon nami, boru, hela nang sude pahompu. Jongjong hami dison sian Parna na adong di Cibubur on. Di ho inang, nunga tung mansai godang dibege ho sian nantoari. Las roha nami mamereng. Nang pe hita santar iluilu, marungkil hita di bagasan sadari on. Alai balga ni holong ni saluhutna angka keluarga sian nantoari arian, bodari na lumobi na bodari sahat di bagasan sadari on, angka hulahulanta sude, angka suhut tondong, nunga singkop pasahathon angka hata togartogar, hata apulapul di ho, ima tanda ni holong ni sude na mangkaholongi amang na tahaholongi on, siburjuburju on, na burju on, siboan dame, siboan holong, siparahutrahut na on di hita, rahutrahut ni holong. Na i dijalo ho i saluhutna di ujung ni ngolu ni amang on. Alani las ma roham, hirim ma tondim. Ai boru ni Tuhan i do ho di bagas joro, sahat ro di salelenglelengna, na dimemehon, na diwarishon, ima amang na tahaholongi on. Godang angka hata apulapul, ro dope annon punguanta, marhite pengurusta tu bagasta. Begitu juga untuk anak-anak semuanya di sini. Sudah cukup banyak yang diterima dari gereja, dari dongan sahuta, dari punguan Parna, punguannya Bapak ini, dari semua keluarga yang mengasihi, dan betapa banyaknya orang-orang dari kemarin mendoakan, mengantarkan dia, bahkan yang terakhir akan menerima penghargaan yang tertinggi dari rumah Tuhan, dari Tuhan. Melalui kerendahan hatinya, dia ditinggikan oleh Tuhan. Melalui menerima dia di rumah Tuhan, dari rumah Tuhan dia akan kita berangkatkan. Untuk itu, ikhlaskanlah semuanya, lakukan yang baik yang diberikan Bapa, agar tidak sia-sia semuanya kasih ataupun kata penghiburan atau firman Tuhan atau semua doa yang diberikan mulai dari 2 hari yang lalu sampai dengan hari ini, agar semuanya menjadi berkat untuk keturunan daripada anak-anak daripada Bapak yang kita kasih ini. Kami percaya semuanya kalian akan menyayangi Mama, mengasihi Mama, berikan dia umur panjang, akan berkat-berkat Tuhan semakin berlimpah kepada keturunannya, kepada kalian anak-anak Bapak, anak-anak Mama. Diberkatilah kalian semuanya, berkati acara sampai penguburan nanti disusulkan. Sehat ma ho inang, las ma roham, Tuhanta do na parnampuna hita di ngolu on, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi songon sian mewakili pengurus, tong do na marhata ni roha hami di parlao ni natua-tua on. Jadi ngolu natua-tua on, ya, sude ra hita hata boto. Pendiri ni Parna do on. Natua-tua ni Parna. Penasehat ni Parna. Jadi, punguan Parna Cibubur sangat kehilangan. Sai anggiat ma angka na uli na denggan na nibaenna di ngoluna. Turut Tuhanmu angka anggi niba. Hamu pe boi dohot mangihuthon aha niulahon ni natua-tua hian. Bergabung hamu tu punguanta. Di anggi niba dohot nang iboto niba ari niba. Songon i nang inang muda, buat ma inang muda, inang lima. Memang i do ngolu on. Sasudena ingkon laho, ndang adong na abadi. Jadi sai didongani Tuhan ma inang muda, margogo, dibahen hasehaton, jala sehat-sehat tu joloan ni on sude keluarga besar ni natua-tua. Tong songon i ma na boi pasahat, sai Tuhan ma na pasahat. Mauliate ma. Jadi, itu ma dohot hami. Ya, mauliate ma. Jadi, asa taujungi parpunguanta di bagasan punguan sarimatua on, tapaunduk ma, rap masuk ma hita tangiang Ale Amanta. Ale Amanami na marginjang, sai marbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma. Sai saut ma. Di dosa i do. Yesus Kristus dan persekutuan dengan Roh Kudus menyertai kita kini kekal selama-lamanya. Amin. Salam sehat ma. Salam sehat. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami, parna na bolu i. Ya, terima kasih. Saya selaku mewakili RT 003, RW 07, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya orang tua kekasih. Kiranya Tuhan selaku kepala gereja memberkati keluarga sepeninggalan daripada orang tua kita. Tuhan memberkati, mauliate ma. Amin. Horas ma di hamu raja nami, raja ni amanta on. Simatua boru Muli, marga Lumban Batu, baen hamu ma musik, hamu partusi amang. Ya. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Di hamu hulahula nami, dison ro hami sian boru Muli, keluarga Lumban Batu. Na tongtong marhabot ni roha di parborhat ni tulang nami on. Tangiang nami tutu tu Tuhanta Pardenggan Basa i, sai anggiat ma tulang nami on di lambung ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi di hamuna tulang, pola ganjang be hata sidohononku. Nang songon i angka tu lae nami, anggi nami, pangidoan nami tu Tuhan i, sai anggiat ma nantulang tibu tarapul rohamuna. Unang be sai diingot-ingot hamu tulang nami on. Jadi nga denggan be dipature Tuhanta tulangna. Tangiang nami tutu, tibu ma tarapul rohamu, Tuhan Yesus ma memberkati keluarga ni hulahula nami, lae nami. Songon i ma hata sian hami, parmusik nami, naeng ro nama hami mandapothon hulahula nami, pangurupion nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Horas, horas. Mauliate ma di hamu boru nami. Simatua ni boru Muli, Raja Lumban Batu. Horas. Horong ni tulang. Ala nunga dapot tingkina, on ma hita songon pasahat hata tu ama tu bereta, songon na gabe pampuhun hita. Di na naung tapasahat hata na uli na denggan tu tonga-tonga nasida. Rap ma hita masuk, Amang. Jadi, mauliate ma di hamu bona suhut nami, bere nami Raja Sidabutar, sude ma tahe dohot uduranmuna, boru nang beremuna. Dison hami tulang Sinurat Sihaloho suang songon i hulahula raja nami. Asa marpanungkun ma ahu tu hita tu anggi parhundul nami raja nami. Ise ma hita songon paontehon hata tu nasida. Hupartingkian pasahat hami ma, mauliate. Antong di hamu Raja Sidabutar bere nami. Nunga marnatampak hami dison hulahula Raja Manalu, tulang Raja Sinurat, dohot sude haroro ni hulahula dohot tulang. I ma songon na naeng papunguhon hata na uli, hata na denggan tu tongatongamuna, apala di partingkian on. Molo hata nami do, hata nami di parnangkok ni mata na sogot i ma tu tongatongamuna. Holan na papunguhon nama hami. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa horbo sitingko tanduk tu sisapang na ualu. Di balian do i antong manggaga mula do i tu bara marngalu-ngalu. Asa di hamu bere nami, amangboru nami Raja Sidabutar. Hata na uli, hata na denggan, tarlumobi hata pasupasu. Tangkas ma i antong ampu hamu martongatonga ni jabu. Sidok uli hamu. Mauliate ma di hamu haroro ni hulahula dohot tulang nami. Sampai hamu marahil sada sada dengan atur lagi dalam hati. Mauliate ma di hamu raja nami. Mauliate ma. Tung songon i pe hata nami, uli ma rohamuna. Sidok uli ma. Mauliate ma di hamu. Uduti hamu ma. Horas ma, horas. Horas, horas, horas. Jadi, sahat ma tu acara parpudi, mangaku ma hasil. Alani mauliate tutu, jala mauliate godang ma hupasahat hami tu sude hamu. Sai Tuhanta ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu di sude angka parngoluan, na songon i hami na dison. Songon i ma hata pangapuli sian hami, mauliate ma. Mauliate ma di hamu hulahula, hulahula tulang nami, songon i nang sude hita na pungu dison, situan na torop. Dohonon ma songon na tua-tua, ai marhula julak, marhula sarbatu, julak julak i na tu tabu-tabu. Hata na uli hata gabe, pasupasu sian hamu haroro ni hulahula dohot tulang nami, sude hamu na mangkaholongi hami. Sai unang mamuba, unang mamose, ampuon nami ma martonga ni jabu. Horas ma. Mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton nami. Ala sahat ma partingkian, manggoarhonta ma tu gereja, tu HKBP Cibubur. Asa marnatampak ma di hita. Tarlumobi di hamu bona ni hasuhuton, di hamu keluarga. Di hita keluarga besar Sidabutar, hamu suhut bolon. Hamu suhut bolon, mundur ma hamuna. Asa tapaborhat, asa taboan amang na tahaholongi on tu bagas joro. Di hamu boru ni punguan, boru ni suhut bolon, ditutup hamu ma batang. Tutup hamu jo pola batang sementara ya. Unang dipangku mate, alana boanonta ma tu gareja. Boru ni Sidabutar, boru ni suhut bolon. Amang Lumban Batu. Amang Lumban Batu. Boru ni suhut bolon, tutup hamu ma sementara ya, jangan dipangku mate ya. Loloan na marhabot di roha, sude na mangkaholongi keluarga. Di hamu amanami, inanami na parsangapi hami, dijalo hami ma bangke ni amanta Sidabutar Ompu Prince Doli tu tonga-tonga ni huria, na naeng pasahatonta tu hurianta HKBP Cibubur. Ala ni tanda ni holong ni huria HKBP Cibubur di ujung ni ngolu ni natua-tua on, sahat ro di sadari on marhite keluarga, dilehon do penghargaan setinggi-tinggina tu amang almarhum on, dipaborhat sian bagas joro, alana na marhalado do nasida marhite pelayanan ni amang na hinan, sahat ro di pinomparna mangaradoti bagas joro tung mansai uli. Alani martua ma keluarga, Di gareja ma annon acara huria tutup batang, baru ma hita borhat tu tanah pemakaman umum Susukan. Andorang so martangiang hita, marende ma jo hita na nidok ni donganku Sintua Manurung. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanku. Gopi hona ma diringku ro di nasa langkatki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on panghophopmi. Asa i hualungunhon hot ma ahu di lambungmi. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami, parasi roha na sumurung na marhabangsa di banua ginjang, na disomba hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate pujipujian dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, di sude denggan ni basam, pasupasum, asi ni roham, naung diusehon Ho di ngolunami sahat di bagasan sadari on. Marolopolop tondinami mangkaporseai Ho ale Tuhan, di sude gulmit ni ngolunami, di na sehat, di na marsahit, di na susa, di na sonang, di na mora, di na pogos, jala di na hamatean hami, songon di bagasan parungkilonnami sadari on. Tuhan, nunga singkop tumatangis hami, nunga singkop tangiangnami, nunga singkop ende pujipujiannami, nunga singkop panindangionnami di Ama na hinaholongan ni rohanami, i ma Amang K. Sidabutar, ompu ni si Presia Doli, ala marujung ngolu ibana, nunga dialap Ho tu surgo hasonangan i. Nang pe sian pardagingon tumatangis hami, mamborhathon natuatuanami on, amanami on, tu lambungmu na badia i, alai na pos do rohanami, sonang do ibana, sonang so hariburibuan di lambungmu di surgo na sonang i. Tuhan, nunga singkop paradaton, nunga singkop angka sude aleale, nunga singkop dongan sahuta, nunga singkop sude tahe na mangkaholongi amanami on, songon i nang sian huria. Naeng masuanonnami amanami on di inganan parsatongkinan i, i ma di pemakaman Susukan. Alai arga do angka na burju na mate di bagasan Ho ale Tuhan, alana hatam do na mandok, martua ma na mate angka na porsea, ai siasian do nasida. Diasi Ho do amanami on, dijou Ho do ibana tu bagas joromi, songon na marpanindangion ibana di bagasan ngoluna, marhite gogona, rohana, pingkiranna, keluargana, dihobasi haiason ni bagas joromi Tuhan, gabe sonang sude ruasmi pamatangmi, manangihon jamita siganup ari Minggu, nang ari holang di parpunguannami di bagas joromi. Gabe mangolu tondinami marhite keluarga on, na niuluhon ni amanami Ompu Presia Doli. Tuhan, arga do na mate di bagasan Ho, jala arga do amanami on paborhatonnami tu inganan parsatongkinan i, asa sahat ibana tu siamunmu. Alani i ale Tuhan, paborhat ma hami, pasupasu saluhutna, hulahulanami, dongannami, aleale, pejabat pemerintah setempat, angka punguan naung patupahon holong sian nantoari sahat di bagasan sadari on, pasupasu saluhutna naung burju tu sude keluarga on, sian sumbangan materi, sumbangan pikiran, gogo, iluilu nang tangiang, pasupasu saluhutna ale Tuhan. Ajari hami managam ari hamatenami, asa tongtong hami gabe ianakkonmuna burju di ngolunami. Paborhat ma hami ale Tuhan, nunga rade angka naposom di bagas joromi, na niuluhon ni panditanami, laho manjangkon amanami on tu bagas joromi, asa sisada tangiang hami marhite hatam na badia i, marhite jamita ni panditanami, asa borhat tulus ibana tu inganan parsatongkinan i, jala tomutomuonmu ma ibana di surgo hasonangan i. Molo sian nantoari adong na lipe, adong na marlobi hurang, adong na sala, gok dosa, mantak dosa hami ale Tuhan. Tuhan, sai marpamuati roham, sesa dosanami na godang i, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, asa tama hami gabe anakkonmu, naung rade manjalo pasupasu na naeng usehononmu di ngolunami. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jaga ramoti hami, padao ma ra abatabat, patiur dalannami sahat tu susukan, jala patiur ari on ale Tuhan. Hupasahat hami ma acaranami, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, na mandongani hita sadari on, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Taboan ma. Jadi langsung ma masuk tu hamuna, mangihut ma sude dohot keluarga, unang na ketinggalan, marpangidoan hami tu bailo ni hasuhutonta, asa tu hamu, unang adong keluarga na tinggal, unang na terlambat, asa parjolo keluarga tu gareja. Mauliate.